le in zawain chi bai vek ule tun tu ma hian sign language kut zai zir chungchang kan zir dona ama sa in sign language om zia le apoi mo na karon soi masanga sign language kan ti hian kut zai zira in biak po ton nakha ani a sign language hi bengong tong theilo te ta na siam ani a bengong tong theilo te zirtir na pe konga tan hian atangkai em a chumi mai pialama chuan bengong tong theilo te tan ba ka hian rual ban lo na sang sang tong lama har sat na nei te emo khang te tan khan apoi mo em boka man tangkai thei ani bokani zirna a hian sign language hi kan tel zeu hian no pangte lam zirtir na a phei chuan phurna na satak a pe thei boka sign language zir hian mi tong lama har sat na nei te ne na kanin biak po na satakin min pui bok ani sign language kan ti hianin kut zai zira kan in biak po na kha ani a rual ban lo te tan mai ba ka hian dam lo en kol na tan te po hian sign language hi atha em meya entinan dam lo tlema na to deu lek tong thapei to lo te kan lo en kol ani chuan an zun le ek thiar na konga izuna chua chuan heti hian ron ti zeula tia han shil fia khan an zun che tur te kan ma in kan buai pui thei dona chumi ba ka an in thiar te an lo du ani chuan hetia han ti zeu khan ek chuak ti na ani a khanga khanin anin thiar na an che mai tur ve nan po khan man tangkai thei em bokani mizo tonga hianin word in ang tam takhi thumalin ang tam takhi a oma entinan LAE kan ti hianin omze sang tam tak anei theiani mizo tong bi ka chuan LAE kan ti chuan thil lei po ani theya sap tong chuan bai po ani theya lei sap tongin bridge kan ti ang kha ani theya khang ang chi word sang sang kan zirtir don hian sign language kan tel hian a omzia shiat fia a ol sambika azir tu tan shiat thiam na le a omze shiat fia theina kha na satakin atan pui bok ani tuna hian kan in biak po na sang sang mol te kan ron ti chuak le dona simple conversation in biak po na mol mang te anga kha kan ron zir tan le don nia in hlok pui nge ka be sei ani le tuna chuan a masaberin sap tong le mizo tong in karon soi pol meyanga ama sa in kanin biak po na mol mang te a chuan ama sabira chuan what is your name tunge I hming ti na kha sign in kan soi don nia tunge I hming hei hi hming ani a what is your name tunge I hming kan va zo tura kha kan ko kanga ming apani na chuan where do you live khoya nge I chen where do you live khoya nge I chen chuan adot lia chuan how old are you kum engzat nge ini kum engzat nge ini how old are you
kum engzat nge ini adot le a chuan tunge inu hming tunge I nu hming. What is your mother's name? Tunge inu hming. Adot le a chuan what is your father's name? Tunge ipa hming. Hei hi nu soina ani a, hei hi pa soina ani. Adot le a chuan idamem o kadame. How are you? I am fine. Ti kha kan ti le don ani. Idamem o kadame. How are you? I am fine. Hemi hi kasaidu chu zo na kan zo don hian kan mel maya tang hian zo na kan zo tani ti hi lan chua ti thin tur ani. Adot le a chuan glad to meet you. Kan in hua kalom hle mai. Kan in hua kalom hle mai. Glad to meet you. Adot le a chuan see you again. Kanin hule don nia see you again. Kanin hule don nia I live in Mizoram. Mizoram a cheng kani. Mizoram a cheng kani. I am going to school. School kakaldon. I am going to school. School kakaldon. School kakaldon. I am going to market. Bazara kakaldon. Bazara kakaldon. I am going to market. Bazara kakaldon. Bazara kakaldon. Biak ina kakaldon. I am going to church. I am going to church. Hei hi church biak in soina ani. Biak ina kakaldon. Please help me. Khongagin minlo tranpuit. Please help me. Please help me. Khongagin minlo tranpui. Do you understand? Ishathia mem. Ishathia mem. Hi athen chuan soidan hi chini a oma bek khoya tiati te po hi ani thei thawa. Do you understand? Ishathia mem. Do you remember? In la shirengem te po ati theya. In la shia em po ati theya nga. Bek khoya hum chwa. Do you remember? Bek khoya hum chwa ani a. Do you understand? Nen khan in ande de hlek na lai aneya. Do you understand? Ishathia mem tia chuan heta tanga laklu anita a. Do you remember? In la sharengem ti khachu bek khoya vahum chwa ani. Chuan adot le a chuan don't be late. Tlai su o ti nakha
tlai lo tur ti kha kut atang hian kan kut ding lam ti hian kan da chhuak anga kan kut veilam kan om zona kan da anga sanabun na zona khan hair kwal tur ani tlai lo tur chuan hemi hi man tur ani bok kan hair kwalanga tlai lo tur chuan adot lia chuan dot soi lo tur don't tell lie mui kan khoyanga kan kok chhuakang don't tell lie dot soi lo tur chuan what time is it dar engzat nge sanabun na lai kan kokanga what kan sai nang kan mel atang khan zona kan zotani ti kha lantir turani facial expression apoi mo em ani kan ti to kha dar engzat nge whose book is this hei hi tu lekhabu nge hei hi tu lekhabu nge whose book is this be careful phim khuro si kan kut le lamin si angin kan da anga kan nor chhuakang malama be careful phim khuro what is your aim in life enge ni itum zung chal le lam kan tipiranga kan bek kan khoyanga zung chal le lamin kan vako kang enge ni itum what is your aim in life enge ni itum it is very easy a ollutuk zung chalin biang voihni va khoi tur ani zung chalin biang voihni khoi tur it is very easy a ollutuk did you enjoy nuami ti em zo na mel kha kan maya khan alang turani did you enjoy nuami ti em do it again tinon lero do it again tinon lero do you have a problem harsat na inayem kut kanda si angin kanda anga kan chala ka voihni kan metanga mela kan lungai mel lan chhuatir turani lekhati zong kha question a simple conversation kanon ti chu ani le tuna chuan colors rong ming kan zirdonia colors ti chu hei hi a sign ani colors rong ming ama sabera chuan white avar kan ha kan khoyanga kan kut kan ti phar chhuakang white avar black adum kan bari thenna tangin kan beng thleng kan zut thla ang kut zung chalin black brown a uk kut hnung lam va ben thek
voi ni ben tur ani brown a uk green kan kut pali in kut zong chang pali in kan om kha kan va beng thek thekang voi ni green a hring red a sen kan kut zung chalin mui ko chhuah tur mui khoya va ko chhuah tur red a sen blue a pawl kan kut zung chal kan ti komanga nar voi ni kan hru tang blue a pawl yellow kut zung chalin kan nar bula kan hru thla ang yellow a eng yellow a eng pink a sen dang kan kut zung trangin kan biang kan va tok zeu zewang pink a sen dang pink a sen dang orange se thum rong kan ngong khabezon dewa theisor angin ti hian kan so rang orange se thum rong orange se thum rong ti zong kha colors ming kan soi thei chu kan zir thei chu ani e le tuna chuan school related words kan ziranga zirna lam kai hnoya kan thumal man thin te kan zir don ani ama sabera chuan school principal p saina choi chho shet tur principal teacher student school naupang classroom sir mi pasai na teacher sign le tur sir mi pasai na teacher sign le tur miss meichhia sai na teacher sign le tur miss meichhia sai na teacher sign le tur book lekhabu chair thutthleng table dawhkan pen pencil paper avar saina kut pahni me bea sir le sira then tur paper exam test kan kut kha hetiang hian kan da anga test zung chal le lam va her tur
vakhoi pa her kwal tur. Test. Test. Result. Zung pui pahnia chung le nuaya da thlak tur. Result. Result. Lunch break chun chol. Lunch break chun chol. Midday meal MDM. MDM ti pon asoy theya. Midday meal. Midday meal. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Poisa sign na F sign tur. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Punishment in shemna. Punishment in shemna. Computer. Computer. Online class. Online class. Online class. Online class. Attendance. A voi ni sign tur. Attendance. Attendance. Absent. School kallo. Absent. Mark sheet. Mark sheet. Mark sheet. Drawing. Drawing. Lemziak. Drawing. Lemziak. Drawing. Lemziak. Playground. Playground. Tuna chuan subject sang soidan. English subject. English subject. Maths subject. Maths subject. Science subject. Science subject. Hindi. Hindi. History. History subject. Ole khati zong kha voinata na sign language kan zir ho thei chu ani a in lo hlok pui nge ka be seya in lama a thei ang angin in lo mang chhun zom ve anga tangkai taka in man nge ka be sei ani kalome